Wek röt thii acɔl luɔi. Yeŋö ye wec Majöŋdït? Kënë Gäräŋdït. Yeŋö ye wek ë cä tai? Pick up nuɛɛn wek mïth ke wän mäthkuɔ. Pick up nuɛɛn week ba bï cɔl keek. An, agut Nhialic ke kɔ̈k. Yeŋö cï wek looi nɔŋ raan yen cä lɛ̈k yen go yïn? Abɛ̈ɛ̈r bɛ lɛ̈k wek ëmën, këriëëc bï ya thany Nhialic, aba luɔny bɛ ya yeth. Ku le de yan, pick up. Bï jäl a cath nɛy nɛy de lit tënë ke bɔ̈ na wek. Yeŋö cï wek guur yɔc kɔ̈k? Kënë, yen ke lɛ̈k wek. Wek kɔckuɔ, paan aa yen jam thïn yïth, paan aa yen luui ka ca piŋ në nɔŋ deŋ tiɛɛl, paan aa nɔŋ nyiɛɛr acïn raan man raan tënë baai tɛ̈ɛ̈n. Wek man lɛ̈k, wek man lɛ̈k, wek cï Manyaŋ Awuɔl lɛ̈k kɛn, kënë acïn dhiaan ë lueel thïn. Wec bɛ̈n jɔ wek kɔc Bor tënë, cïn raan liu tënë. Ku lɔ nin bä Manyaŋ Awuɔl tɔ̈ ënë cï la Bor ka lɔ mïth ku man maath, ku athɛɛn na bï mut. Ku ke speaker, acäm la tuöc, ku jɔl maktab riit, ku jɔl ku gɔ̈k. Na wën, ku luel maktab, go luel, go luel kë cä lɛ̈k yïn aba lueel. Aluel an, cï bï bɛ pïïr ɛn bei. Acïn akïm kɛn a lɔ ënɔm, ku bɛ̈ny kawaja daar, bɛ̈ny cɔl Saratan. Abï kaar ɛn yïn kë. Aluel mïth tɔ̈ baai ënë, ku kuc kë röt looi ka wɔ nɔm. Aluel ka cäk nyic, wala ba cï cath piny nɔm. Acï raan ke la nyuɔ̈th paan ë cɔl Norway. Ka la cal confidential office. Ka la ke senior diplomat. Naŋ so many friends. Ku jɔl maktab riit. Ku jɔl kërë paanden ëbën. Jɔl projected in the computer. Ku luel piɛŋ ɣɛn apiɛth. Luel Africa kë, Sudan kë, Junub kë, Upper Nile kë, Bor kë, Jonglei kë. Ye paanduɔ̈n ke ye jäl from Tuɛi Thɔn to Tuɛi Kiir, go Manyaŋ luel yes. Go luel lɔ yïn than. Aluel all the wealth of Africa, atɔ̈ paan Bor tɛ̈n. Ku na kɔc ke looi, ku bï ke piɔ̈i. So wek kɔckuɔ, aluel raan luel en ë thou. Ku ke cä kuany, aduöny në ayeth ëköölë. Ku ka jäl puɔ̈u wek kɔc kër bä puɔ̈u, rin ke wun kuɔ ku jɔŋ yɛn.